Tere! Meie tänase saate külaline on Elen Lotman, filmioperaator, filmikunsti õppejõud ja nüüd siis ka doktor. Ja see viimane fakt on ka just ajendiks tänasele saatele. Ja sinu doktoritöö teema, nüüd ma pean kohe maha lugema, on kogemuslik heuristika mängu filmioperaatori töös. Palun tõlgi see nüüd ära nii, et asjasse pühendamatud inimesed ka aru saaksid, millega sa tegelesid. Olgem ausad, selle üle on kõvasti nalja tehtud, et nüüd ma olen doktor. Ja eriti kommiline on see selle tõttu, et minu vend on päriselt arst, nii et nad on kaks doktor Lotmanit, aga üks on see, kes saab retsepte välja kirjutada, teine on see, kes ei saa. Aga kui rääkida sellest doktoritöö sisust, et kogemuslikud heuristikad on termin, mida ma kasutasin selleks, et selgitada antud juhul siis operaatoritöö näitel, aga ma arvan, et see laieneb igasugusele loomingulisele tööle ja tegelikult ma arvan, mitte ainult loomingulisele, aga igasugusele tööle, mida me teeme. Meetod, kuidas inimene töötab, on hästi tugevalt seotud tema seniste kogemustega. Et kui me vaatame eemalt, noh, see on natukene jälle see Lewis Richardsoni kaldajoone paradoks, et kui sa vaatad eemalt kaartis, et siis on piirid hästi selged ja siis kui sa vaatad, mida lähemale sa vaatad, seda hägusamaks on piirid muutuvad ja kui sa täitsa vaatad sealt nagu meetri kõrguselt, et siis polegi nagu veel ja maal vahet käivad lained edasi tagasi. Et samamoodi on noh, ühe näitena võib tuua ametitel, et kui me mõtleme operaatoritöö ja režissööritöö, et neid on koolis üsna lihtne õpetada, režissöör, mida teeb operaator, mida teeb operaator kaamera taga, režissöör räägib näitlejaga, operaator vastutab valguse eest, vastutab kaamera nurkade eest, optika eest ja nii edasi, nii edasi. Aga tegelikuses on see hästi selge, et on need piirjooned siis, kui sa vaatad eemalt. Aga mida lähemalt sa hakkad vaatama, seda rohkem sa näed, et iga inimene vastavad sellele, milline ta on ja millised on tema kogemused, leiutab oma meetodid erinevate asjade jaoks. Olgu selleks siis antud juhul näitena loominguline töö. Ja oma töös ma siis proovisin analüüsida valdavalt enda näite põhjal ühe konkreetse filmi põhjal, kuna tegemist on loova uurimusega, aga ka natukene laiendades seda, kuidas üleüldiselt kujunevad välja operaatorid on need siis kogemuslikud heuristikad või läbi kogemuste kujunenud viisid, kuidas asju teha, kuidas nad on kogu aeg muutumises ja kuidas väga tihti eelnevad kogemused mõjutavad meie järgmiseid asju, mis me teeme. Ja väga-väga tihti on üks osa sellest kogemusest ka ebaõnnestumine. Et ebaõnnestumine on mingi asi, mida me tihti eriti loomingus, aga noh, mulle tundub, et üleüldse ühiskonnas kuidagi nagu varjame või häbeneme, sest see on selline asi, millest väga ei tahaks rääkida. Aga tegelikult näiteks mina isiklikult tajun, et minu kõige suuremad arenguhüpped on tulnud tänu ebaõnnestumistele, tänu sellistele loomingulistele ebaõnnestumistele, mida ma ise tajun ebaõnnestumistena. Muidugi, noh, võib-olla mõnikord on see, et ise tunned, et ebaõnnestusid ja kõik teised on rahul. Võib ka juhtuda vastupidi, seal oled jube rahul, aga tegelikult on mingisugune selline piinlik sooritus. Aga minu enda jaoks siis sellises kogemuslike heuristikate välja kujunemises hästi olulist rolli mängib see, et kuidas me tajume oma eelmist tööd, kuidas me analüüsime seda, kuidas meil eelmine töö õnnestus ja kuidas me siis selle põhjal otsustame, et järgmine kord ma teen nii või naa. Et mõnes mõttes on võimalik vaadata ja ma kogu aeg rõhutan, minust see ei ole seotud ainult loominguga, ma arvan, et see on igasuguse tööga seotud. Et kui vaadata enda sellist tööteekonda tagasi, et siis väga paljud meie otsused on võimalik nagu kausaalseid ahelaid pidi minna tagasi ja vaatad, et selle otsuse ma tegin sellepärast, et ma ebaõnnestusin või ma ise tajusin, et ma ebaõnnestusin seal nii või naa. Sinu töö on siis ebaõnnestumistes, sest sa oled selle töö suuresti kirjutanud ju ise enda kogemuse põhjal, nagu sa ütled.
Ja kõige rohkem oled sa õppinud ebaõnnestumisest, ebaõnnestumistest ongi siis see tööpõhiliselt ebaõnnestumistest. No võib selle, noh, mõnes mõttes võib öelda, et seal all on mingi asi, mida võib nimetada ebaõnnestumiseks, aga mida võib ka nimetada loomingulisteks otsinguteks. Et üks asi, mis ma avastasin enda tööpõhjal, aga noh, mis tegelikult ma arvan, haakub ja ma ka oma töö neljandas peatükkest räägin palju sellest, et see haakub uuringutega, mis puudutavad üleüldse loovat mõtlemist. Et looval mõtlemisel on nagu üks väga oluline faas looval mõtlemisel on selline divergentne mõtlemine, et sa ajad, noh, mõtled igasse suunda laiali. Ja siis pärast, kui sa oled piisavalt laiali ajanud, et siis hakkad jälle tegema neid valikuid ja neid kokku ajama. Aga kui sellist laiali ajamise faasi mitte teha, et kui hakata töötama oma kõige esimeste mõtetega, et siis väga tihti juhtub, et mis antud juhul siis minu filmis, mida ma kasutan näitena, hüvasti Nõukogude Liit meil juhtus, et me tegime kõige esimese niinimetud arendustreileri sellel filmile ja see tunne oli juba hea, kui me seda tegime ja tundus, et me teeme täpselt õiget asja, aga kui see treiler valmis sai, noh, see on selline protsess, mis on enne filmi tootmist, noh, ütleme, rahastatud film, veel film ei olnud, aga me juba otsisime seda pildi keelt, siis me avastasime, et meile absoluutselt see ei meeldinud, et ta nägi veel täiesti klišeelik selline esimene asi, kui sa mõtled Nõukogude Liit, esimene asi, kui sa googeldad nagu Soviet Union images, siis ta nägi täpselt, ta nägi kõige klišeelikum ja kõige tüüplisem välja. Sellele vaatamata, kui me seda tegime, oli juba hea tunne, oli selline tunne, et me teeme juba õiget asja. Ja üks asi, mis on ka selliste klišeede või stampide puhul, on selline häda, on see, et kui sa teed midagi klišeeliku, siis tunne on õige. Sellepärast on selline tunne, et ma tunnen selle asja ära. Aga põhjus, miks seda asja ära tunned, ei ole mitte see, et see oleks niivõrd hea, vaid sellepärast, et sa oled seda nii palju kordi näinud. Ja selle tõttu võib juhtuda, et me no, väga kergesti... No, siis ongi sellel ajal iseloomulik. Ja no ütleme, esimesel hetkel tekis selline tunne, aga siis me saime aru ja noh, mitte ainult ise, vaid eks need tagasiside oli ka väljaspoolt ja rahastajate poolt, et see konkreetne stsenaarium nõuab teissugust, ta nõuab unikaalsemat pildikeelt, et ta ei saa olla selline tüüpiline ettekujutus Nõukogude Liidust. Ja see mõnes mõttes, kuna me saame ise negatiivselt tagasisidet, aga ei olnud ise rahul, seda mõnes mõttes võib pidada ebaõnnestumiseks, aga see on see asi, mis sundis meid otsima edasi ja täielikult siis nagu laiendama kogu oma seda neid loomingulisi otsinguid ja me avastasime taolise asja, et aastal 1979 käis Eestis Priit Vesilind pildistamas, kes oli siis väliseestlane National Geographicus töötav fotograaf. Ja me leidsime selle raamatu oma suurtes otsingutes, kus me töötasime väga palju tolle kirjandust, eriti just noh, pilte läbi. Leidsime selle raamatu, pisikene raamat Eesti aastal 1979. Ja mina ja kunstnik Jaana Jüris olime täiesti vapustatud sellest, kui värvilised need pildid on. Nad on tohutult palju värvilisemad kui kõik see, kui sa võtad mingi Kiirovi kalurikorhoos, näiteks mingi fotoraamatu. No üldiselt kujutatakse Nõukogude aega hallina. Ja hallina või siis noh, ära pestud värvidega. Ja siis ma hakkasin uurima, sest see kuidagi hakkas niivõrd silma, et need värvid on nii intensiivsed, nii tugevad, lapsed olid väga värvilistes riietes, noh, loomulikult need kollased kaljatünnid on ju kõik sellised asjad, mis ma tundsin ära. Mõtlesin, et kui ma vaatan neid pilte, ma tunnen seda ära, aga see ei seostu minu jaoks Nõukogude Liidu, kuigi ma olen ise kasvanud sellel ajal. Ja siis ma sain aru, et põhjuseks on see, et Priit Vesilind tegi neid pilte Kodak Ektakroom lindile. Aga meie tollel pildistasime Akvale ja Orvole, mis kaotavad on värvid väga kiiresti. Nii et need pildid, mis meil on endal fotoalbumites, mis on väga paljudes... Diapositiivide peal näiteks. Täpselt, et nad on tegelikult mõjutatud sellest tollel ajal kättesaadaval olnud materjalist. Et nad tegelikult ei kujuta tolle hetke reaalsust, vaid nad kujutavad seda, kuidas sellel hetkel oli võimalik reaalsust salvestada. Ja nad on nii tugevalt mõjutanud meie mälestusi, et meil on tunne, et see oligi selline värvitu aeg. ja siis... Ja kui me selle Priit Vesilinu raamatu leidsime, siis tekis väga tugev äratundmine, et selle filmi jaoks, kuna see räägib lapsepõlvest, see on fantaasiafilm või noh, selline fantaasisegune film, et selle filmi jaoks selline intensiivsete primaarsete värvide keel on õige keel. Ja noh, sealt edasi juba läks väga tormiliselt, et sealt edasi tulid juba järgmised sammud, me hakkasime seda pildikeelt ehitama, aga selle kõige eelduseks oli see ebaõnnestumine, et see esimene mõte, mis me tegime, see ei töötanud ja ta ei töötanudki sellepärast, et ta oligi kõige esimene mõte. Ja noh, ütleme, mis näitavad nii loomingulise mõtlemise uuringud, kui ka tegelikult lihtsalt inimese aju uuringud selle kohta, kuidas me lahendame probleeme. Nad näitavadki seda, et üldjuhul inimese aju proovib lahendada
kõiki probleeme sellise seni, noh, mingisuguse seni õpitud mustri alusel. Et midagi, mis on varem töötanud, see peaks praegu töötama. Ja selleks, et ta leiaks mingid uusi viisi, selleks tal peab sein ette tulema. Peab tekima nii-öelda, noh, inglise keeles on see impasse, et aju peab mingid probleemi lahendades kogu aeg põrkama piisavalt palju mingisuguse seina vastu, et see asi, mis sa seni oled teinud, ei tööta. Ja siis juhtub selline neuroanatoomiline protsess, mida nimetatakse constraint relaxation on see inglise keeles, ehk siis nagu piirangute lõdvendamine. Ja aju langeb sellisse kaootilise sagedusega tegevusse. Ja mida tegelikult aju peab teha sellise kaose, tekitades kaost, on see, et ta üritab luua seoseid seni seostamata asjade vahel. Ja selleks siis igasuguse loomingulise mõtlemise puhul on häda vajalik, et oleks nii need kaootilised perioodid kui ka siis need sellised korrastamise perioodid. Mm-hmm. Kui on ainult kaos, siis sa ei ole filmiga valmis. On. Mm-hmm. Et kuskil mingil hetkel sa pead hakkama tegema otsuseid ja sellest siis on, ma töötasin välja selle mudeli, et on nagu see laienemise faas, kus on otsingud ja need võivad olla täiesti noh, mingil hetkel sellised tundub, et ma ei teagi, kus ma olen. On. Ja siis mingil hetkel, kui on piisavalt neid ära tundmise hetki tekinud, et siis hakkab selline kitsenemine, kui sa jõuad siis mingite selgete otsusteline, mida siis hakatakse testima ja lõpuks siis see jõuab valmis filmine. Umbes samamoodi kirjeldab seda protsessi ka Jaan Aru oma viimases raamatus loovusest ja logelemisest. Eks ju? Et aju on nagu konstruktor, mis paneb siis niimoodi erinevatest tükkidest eks ju? Mingi uue asja kokku. Aga enne kui me loovusest edasi räägime, ma arvan, et me võldeme ikkagi seletuse, pannes nüüd ühte kokku doktoritöö, mis on just kui teaduslik töö ja nüüd sa väga pikalt rääkisid filmi tegemisest, mis tegelikult on ka osa sinu doktoritööst, et mis loom see loov doktor siis on. See on midagi täiesti uut. Mm-hmm. Sa oled Tallinna Ülikooli esimene loomadoktor. Et palun kirjelda nüüd natuke seda tööd ja mille poolest see siis erineb niisugusest tavapärasest teadustoktorist. Noh, nagu esimestel ikka on, et see julge hundi rind on rasva nagu kuuliauka täis on, et ja kui pioneerid lähevad kuskile džunglisse machetedega, et siis vahetevahel osad ka süüaks ära anakondade poolt ja siis pärast hiljem, kui nad on selle tee rajanud, siis tuleb asfalt tee järgi. No sina kaitsesid oma töö väga-väga edukalt, nii et see sinu kohta ei kehti. Ütleme nii, et vahepeal selle protsessi käigus vahepeal oli üsna oli suur segadus ja see segadus sellest samast tuligi, et see loovuuringud on uudne. Kõik tajuvad selle vajalikust, aga kuidas see täpselt peaks toimuma, keegi ei tea. Ja mingis mõttes minu töö vorm ka seda väljendab, et kaitsmise komisjon üks tagaside oli see, et seal on kolme doktoritöö maht sees, et kuna ta on hübriidne, seal on teadusartiklid ja see analüütiline osa ja film, et ta tegelikult on siis selline noh, üks kokku kuhjatud hunnik asju, mille kohta võiks ka öelda, et asjad, mis selle nüüd huvitavad. Aga osa, mõnikord on niimoodi, et mingitest asjadest saad aru alles pärast seda, kui nad valmis on. Ja nüüd pärast seda, kui ma kaitsesin, ma olen tagantjärgi analüüsinud seda, et mis siis tegelikult on see, mis eristab loovuuringut sellisest traditsioonilisest teadusuuringust. Ja mul endale tundub hetkel, et see on see, et kui ütleme, me hakkame tegema traditsioonilist teadusuuringut, siis tavaliselt esimene etapp on selline status quo kaardistamine. Kirjanduse ülevaade, mis on hetkel see seis, mida selle kohta arvatakse. Aga nüüd loovuuringu puhul näiteks, kui mina tulen sisse sellesse maailma operaatorina, siis ja uurin, ütleme, mingit väga spetsiifilist, väga kitsast teemat. Noh, näiteks meil on praegu doktorant Tanel Toom, kelle uurimisteema on vaatepunkt, ehk POV, mis on selline teema, mida tegelikult, mille kohta teoreetilist käsitlust on üldse väga vähe ja praktilist käsitlust praktiliselt ei ole olemas. Ja ma olen aru saanud, et võibolla selle loovuuringu üks põhierisus on see, et selles faasis, kus muidu sa kaardistaksid seda, millised uuringud on tehtud ja mis on kirjandus ülevad, on tegelikult see, et sa kirjeldad seda, mida sina ise oled teinud. Mm-hmm. Et tegelikult on enda praktikatest arusaamine ja enda praktikate analüüsimine metatasandil on tegelikult see faas, kus peab alustama, sest enamus loov inimesi ei analüüsi oma tegevust. Enamus teevad tunde pealt, kõhutunde pealt ja nagu minu tööga näitab, et väga paljud operaatorite puhul näiteks on see, et nad ei tahagi analüüsida. Nende jaoks on see, et kuidagi analüüsimine võtab selle võlu ära või neil tundub, et ma peangi kõhutunde pealt need otsused tegema. Et mulle praegusel hetkel tundub, et loovuuri esimene etapp on enda praktika analüüsimine ja sealt kasvatamine. Et sealt hakkad teooriat kasvatama, sealt muutub ka loogilisemaks see, et mis kirjanduse ülevaade üldse tuleb teha. Et see algab nagu seest väljapoole.
mitte väljast sisse. Aga mida see sulle kui praktikule annab ja kas ta annab ka teistele midagi? Et loomine on intuitiivne protsess enamasti, et nüüd kus sa tead, miks asjad nii sünnivad, et aitab see sind kuidagi edasi või vastu pidi, et nüüd on kogu see müstika ja mina olen paljude loojate puhul arvanud, et see on jumalik, et inimene ei suuda midagi sellist teha, eriti muusika puhul, eks ju. Aga see jumalikus kaob ära ju niimoodi. See on väga hea küsimus ja ma arvan, et minul selles mõttes, see kõik kõlab natuke irooniliselt, aga ma arvan, et mul selles mõttes vedas, et ma ei olnud eriti andekas alguses. et kui ma astun sisse operaatori erialale, siis olgem ausad, päris mitu minu õppejõudugi on öelnud, et nad pidasid mind üsna lootusetuks, sest ma olen väga verbaalne, aga visuaalselt on minust väga-väga palju, sellise visuaalse intuitsiooni koha pealt on minust väga palju tugevamaid operaatorid, kelle puhul on see, et kui sa astud sisse ruumi ja su tunnetus on niivõrd tugev sellest, mida sa nüüd peaksid tegema, siis see analüüsimine võib ka selle ära rikkuda, sest sa kuidagi teed midagi, mis ei ole sulle loomulik. Aga minu jaoks on see, et mul ei olnud üldse mingit tunnetust. Ma astun ruumi sisse ja ma olin täiesti hädas. Mul ei olnud mingit taju ei valguse osas, ei optikate osas. Ma kogu aeg komistasin selle taju puudumise otsa. Ja väga tihti ka loov erilast, kui õpetatakse, siis see tunne on samamoodi nagu sul on. Ja mul oli ka, et see on nagu antud. Et see kas on antud või ei ole ja kui sul seda ei ole, siis kurb on. No. Aga ma olen kuidagi sattunud, vist lihtsalt ise olin nii põikpäine inimene ja tahtsin, ma ei tea, alati otsin kõige hullemaid väljakutseid, et selle asemel, et minna studeerima eesti keelte kirjandust, siis oli ikkagi vaja minna sinna kohta, kus tundus, et mul on täiesti puudulikud eeldused ja mitte alla anda. Ja selle käigus juhtuski niimoodi, et ma läksin nagu ringiga. Et ma sain aru, et mul puudub pildi tunnetus, selle tõttu ma pean pildist aru saama kõigepealt. Ja see viis mind otsapidi siis neuroteadusteni, kus ma hakkasin üleüldse aru saama, et kuidas inimese aju töötleb kujutist. Ja praegusel hetkel ma võin täiesti ausalt öelda, et kui ma töötan operaatorina, siis ma neid teadmisi kasutan kogu aeg igapäevaselt. Et kuna mul seda intuitiivset poolt ei olnud, et siis ma mõnes mõttes nagu õppisin kõndima uuesti. Aga praegusel hetkel ma tajun, et see on juba muutunud osaks minust. Ja selle käigus ja ka õpetamise käigus sain ma aru, et see tegelikult on kõige asjade puhul. No ütleme, kui me räägime sellistest õppimise etappidest, on päris põnev vaadata. Üldiselt on teada, et õppimisel on 4 sellist etappi. Esimene etapp on unconscious incompetence. See on siis see tavaliselt esimese kursuse tudengid tuled kooli niimoodi. No nii, ma oskan filme vaadata, järelikult ma oskan filme teha ka antke kaamera. Et see on see faas, kus sa veel ei tea, mida sa ei tea. See on väga mõnus faas. Siis järgmine faas on conscious incompetence, ehk siis kus sa saad aru kõigest sellest, mida sa ei tea ja see on selline see on väga õudne etapp. Üsna lootusetu. No ma just mitte väga ammudegin autojuhi load, nii et ma olen seda kõike vahetult uuesti kogenud. See, kus sa algus istud autos, sa mõtled, no kui keeruline sa siis ikka saab olla ja siis saad aru. See on täiesti võimatu, kuidas su ümber sõidavad inimesed kihutavad autodega, sa lihtsalt oled kuskil välja surnud, kusagil ristmikul ja sa aju on seiskunud. Aga siis, kui sa ei anna alla, siis järgmine faas on faas, mida nimetatakse conscious competence, ehk siis see on selline teadlik kompetentsus, et sa põhimõtteliselt juba oskad ja saad, aga sul on mingit abi vaja. Vahetevahel vaatad, küsid kelletki abi, keda sa tead või vaatad kuskilt õpikust või mina näiteks siiama, kui ma istun käigukastiga autosse, ma istun maha, siis ma teen siturpidul kaas ja siis ma saan sõita. No, et sul on mingisugused sellised tekivad mingid heuristikad, mida ma ka seal käsitlesin, mis aitavad sul hoida ennast mingis sellises tsoonis, kus sa enam vähem saad hakkama. Ja siis viimane faas on see unconscious competence, kus sa enam ei teadvusta seda, et sa oled kompetentne ja sa oled täiesti unustanud, et sa õppisid. Inimesed, kes sõidavad autoga igapäevaselt, nad on kõige kehvemad õpetajad, sest neile tundub, kuidas sa aru ei saa, see on nii lihtne, kuidas sa sellest aru ei saa. Sellepärast, et nende jaoks on see muutunud täiesti intuitiivseks. See on see viis, kuidas teadmised meieni jõuavad, et nad muutuvad mingi hetk kehaliseks ja intuitiivseks. Ja minu jaoks oli see suur kergendus aru saada, et tegelikult ka siis, kui sul ei ole mingis asjas nii-öelda eeldusi, et siis on võimalik seda läbi väga kannatliku õppimise ja õppimise puhul ma rõhutan kogu aeg, et kogemise, mitte lihtsalt nagu teoria, aga kogemise on tegelikult võimalik saavutada selline seis, kus see on intuitiivne. Ja praegu hetkeks ma tunnen, et väga palju sellised asju, mis mul valmistasid väga suuri raskusi noore operaatorina alates valgustamist ja kompositsioonist on mul praeguseks juba intuitiivne. Et nüüd mul ei ole enam seda, et ma vaatan, et mis olid need monokulaarsed sügavustunnused, vaid ma saan kohe aru, et aha, siin on seda valgust vaja, siin on seda optikat vaja.
Et, ja minu jaoks annab lootustes. Mulle tundub, et iseenesest see, et see kas sul on antud või mitte, on mingis mõttes ilus müüt, sest meie hulgas on väga palju inimesi, kellel on antud. Aga see on ka selline müüt, mis jätab need inimesed, kellel nagu ei ole antud, jätab hästi lootusetusse seisu. Ja sellel, kui mina olin tudeng ja õppisin operaatoriks, noh, siis mul mitmed sõbrad õppisid lavakas. Ja eriti seda tüüpi erialade puhul see kuidagi väga valusalt eristub, et ma mäletan ühe lähedase sõbraga, istusime teise kursuse tudengid mõlemad ja rääkisime mõlemate eest. Ja siis ma sõber ütles, et noh, mina harjutan teksti terve õhtu, hommikul veel harjutan, mõtlen läbi, töötan, lähen, et on ikka kefemini kui see tüüp, kes käis õhtul baaris ja siis tuleb lihtsalt ja teeb selle pealt, mis tal on. Ja miks ma pean seda väga oluliseks on see, et tegelikult, mida näitavad sellise loova mõtlemise uuringud ikkagi näitavad seda, et loov mõtlemine meie ühiskonnas on väga, väga ohus. Et näiteks George Landi üks väga, väga põnev uurimus, mis ta kunagi tegi NASA tellimusel. NASA tellis George Landi käest sellise testi, mida tuntakse, mis on siis nii-öelda loovuse test. Et see on natuke nagu IQ test, aga noh, selline, et sellega mõõdetakse siis inimeste sellise loova mõtlemise või divergentse mõtlemise võimet, sest ka NASA insenerid peavad olema loovad. Ja selle testi puhul siis on nimelt 98 või 95% on siis nii-öelda loominguline geenius. Aga huvi pärast siis George Land mõtles, et aga katsetaks seda testi ka lihtsalt tavainimeste peal, laste peal, täiskasvanute peal. See grupp oli ligi 300 000 inimest, kes läbisid selle testi ja sealt joonistub välja selline asi, et 5-aastastest lastest 98% on loomingulised geenused. Täiskasvanutest 2%. See kõik kaob kuhugi ära. Ja see on noh, täpselt see aeg, kui me käime koolis. Uh-huh. Et mõnes mõttes arusaadus on ka sotsialiseerumise vanus. 5-aastasel kakaseina peale määrimine väga loominguline. 20-aastasel on võib-olla enam mitte. No. Et mingist hetkest mingisugused sotsiaalsuse nagu ühiskonnas toimimise piirid panevad ka selle paika, et kui palju sa võid kastist välja mõelda. Aga samas see, et see läheb täiesti tagurpidi, et sul jääb alles ainult 2% inimesi, kes on niivõrd kastist välja mõtlemisega, et need võiks loomingulisteks geenusteks nimetada. See on üsna nukker ja mulle tundub, et see on see koht, kus meie haridussüsteem peab ise endale otsa vaatama, küsimus, mis on valesti. Ja samas on, eks ju loovust peetakse selle sajand üheks kõike olulisemaks oskuseks. Aga nüüd see, et sa oled ise selle kõik nüüd ära õppinud, kuidas loovaks saada. Et kas aitab sul ka õpetada? Jaa, kindlasti. See aitab väga palju õpetada. Üks asjadest, mis ma olen aru saanud, on see, ja see on mingi asi, mida me siin BFMis väga palju rakendame, on see kolbi kogemusliku õppimise tsükkel. Et väga tihti on niimoodi, et me arvame, ja mulle tundub, et ka palju koolisüsteemist on üles ehitud sellele vale arusaamale, et õppimine tähendab mingite teadmiste vastuvõtmist. Aga siis oleks ju võimalik, et ma näitan sulle ühe loengu slaid ära ja tegelikult pole siin koolis vaja käia, sest, uh-huh. sest noh, et kui mõelda, kui palju seal filmi tegemises ikka sellist nagu teadmisi on. Noh, ei näitagi, panen kuhugi üles. paned kuskile veebi muuki üles. Uh-huh. Et tegelikult mulle tundub, et kui me räägime ainult sellest teadmistest, nagu sellestest, mida on võimalik kirja panna, et siis neid on võimalik konsentreerida päris lihtsalt kokku ja võib-olla poole aasta peale. No. Aga mis on tegelikkuses hädavajalik ja see pole ainult loovate erialade puhul, ma ütleks kõigi erialade puhul teataval määral on ju loovus olemas, väga oluline on see kogemise asi. Et kui sa ei ole seda asja kogenud, siis see teadmine on pinnapealne, see on selline, noh see sama, et ta jääb sellisele blissful ignorance, et noh, ma tean, et mingi asja on olemas, aga ma unustan selle tunni aja pärast, sellepärast, et see pole minu jaoks aktuaalne. Ja tegelikkuses üha rohkem ma saan aru, kui oluline on õpilaste jaoks see, et nad peavad saama kõike läbi proovida. Ja ma saan aru, kui ma alustasin õppejõunes, mulle tundus, et minu ülesanne on teadmiste andmine. Uh-huh. Aga praegu sel hetkel ma saan aru, et see on hoopis käe hoidmine. Et sa pead seisma seal kõrval ütlema, et kõik on korras. Praegu on väga hirmus, aga proovi veel. Et mingis mõttes on see täpselt samamoodi, nagu kui sa oma last kõndima õpetad. Et sul ei piisa sellest, et sa ütled, et pane jalg jala ette. No kuidas sa siis nüüd ei saa hakkama? No? Et sa pead seal kõrval seisma, iga kord, kui ta maha kukub, sa pead ta püsti tõstma, ütlema, et kõik on korras. Küll see ei kõla väga hästi doktori kraadiga käehoidja. Doktor? Käehoidme. aga kuidagi selle käigus ma olen sellest küll aru saanud, et
selleks, mis vahete vahel kuidagi, noh, kui ka erialad on, mis siin õpetame, vahete vahel tundub, et tudengid tulevad on ju õppima, et miks nad teevad kuidagi nagu nii igavaid asju, et nad on ju tudengid, nad võiksid teha midagi pöörast, mida meil sõtti. Jaa, miks nad teevad nii nagu kogu aeg on tehtud, kopeerivad. Ja, aga nüüd ma olen aru saanud, et see kopeerimine on mingisugune hädavajalik faas selleks, et nad jõuaksid enda, noh, enda keeleni. Ja üks asjadest, mida ma tihti kasutan ka tudengitele näitamiseks, on uudselt inspireeriva mulle see Picasso pulli, no ütleme üleüldse mitte ainult pulli areng, aga lihtsalt, et Picasso enda kunstniku käekirja areng, et kui vaadata teda 15 aastat, kui tal oli see fotorealistlik periood, siis absoluutselt sa ei saa aru, et see on Picasso täiesti puhas fotorealism ja siis sa näed, kuidas läbi erinevate perioodide, läbi selle sinise perioodi ja rooside perioodi ja vahepeal selle neoklassitsismi, kuidas ta astub tagasi edasi, kuidas kujuneb välja tema käekiri. Ja ma saan aru, et reeglite õppimine ei võta ära seda, mis on sulle isikupärane, vaid see aitab sul seda, mis on sulle isikupärane välja joonistada. Ja seda, mis on sinus erilist, seda ei võta mitte keegi ära, ükskõik, mis sa teed, see jääb sinus alles. Aga reeglite õppimine ei tohi käia sellisel moel, et ma ütlen, see on reegel, see on nii, vaid see on see, et sa annad need tööriistad kätte ja siis edasi peab saama laps mängida. Picasso puhul oli minu jaoks hästi huvitav veel lugeda ka seda, et noh, kas või Guernica puhul või kui palju ta tegi kavandid, tohutult kavandid, eks? Noh, et tundub, et noh, need kujundid seal või noh, et mis seal siis ikka, eks? Aga et kui inimene sadu proove teeb enne, eks? Et kuidas see kõige paremini oleks, et see on ka väga muljetav. See on väga tore, et seda mainisid, sest üks asjadest, mis ma ka oma doktoritöö puhul käsitlesin, on see, et väga tihti, kui me, no ka filmi ajal uuringute puhul on see, et mis jääb alles on, ütleme, see film, siis jäävad nagu, noh, ettevalmistusest jääb suht vähe, vahete vahel on võibolla mingi storyboard või noh, võibolla mingid maketid on alles. Aga sellest, mis on tegelikus, see sama see kavandite faas, no, see millist prügi on minu arvuti täis, kui ma film ettevalmistan, kui palju seal on mingisuguseid poolikuid, läbi mängitud, katkenud ideid, kui palju selles on lihtsalt sellist läbi proovimist. Minu jaoks on see hästi oluline, sest mulle tundub, et kui me näitame tudengitele ainult seda lõpptulemust, et siis tekib see tunne, et aga kuidas sinna jõuda. Et tal on antud. Aga kui sa näed, mis soga seal taga kõik on, see toroas oli üks suur toa koristamine tegelikult, mida tegi. Siis ongi 99% tööd. Jah, absoluutselt. Ja sellega 100% on nõus. Nüüd tagasi tules aeg piirab meid veel kord su töö juurde, et sinu doktori töö on väga tähelepanuväärne ka selle poolest, et ta on väga interdisciplinaarne. Et tegelikult peale filmikunsti tegelesid sa veel väga paljude teiste valdkondadega. Räägi natuke sellest ka veel. Ja interdisciplinaarsus on selles mõttes huvitav, et ma selles oma akadeemilisel teekonnal kohtasin ka sellist interdisciplinaarsust, mis mind ehmatas ja mis oli see, et see ma küll ei taha teha. Ma mäletan, ma sattusin mingile ettekandele ühes talvekoolis, kus ettekandi rääkis. Ettekande teemaks oli betoon ja noh, tegemist oli humanitaar teaduste suve või talvekooliga. Ma mõtlesin väga huvitav, noh, et kui näiteks Umberto Eco teeks ettekande betoonist, üks tohutult huvitav. No, arhitektuuriga sidudes. Ja, et mulle tundus, et potentsiaal on palju. Aga siis seal ettekandel ma sain aru, võibolla ma olin ise tollel hetkel ei osanud veel ka täpselt aru sadusest väärtust, aga ma sain aru, et on võimalus ka interdisciplinaarsusel on ka see külg, et võib juhtuda, et sa lähed mingisse valdkonda, millest sa ei tea midagi. Ja siis ütled, ma avastasin sellise asja, et betoon on alguses pehme ja pärast lõpkõvaks. ja sa oled sellest ise tohutud vaimustus, sest sulle tundub, et sa avastasid midagi, mida keegi teine ei teadnud. Aga tegelikult noh, need inimesed, kelle valdkond see on, need on nagu okei, tuli sõike turist. Et see oli üks sellistest asjadest, mis ma ise tajusin, et kui ma teen mingisugud, noh, näiteks ütleme neuroteaduslike uuringuid, siis kindlasti selleks, et sellel interdisciplinaarsus oleks väärtus, peab see olema tehtud koostöös. Et kui ma lähen ja hakkan oma mingite amatöörlike vahenditega enda arvates mingite neuroteadust tegema, siis sellest tuleb pseudoteadus väga ruttu. Aga see, et ma loon silla, noh, näiteks minu uuringud puhul siis Ander Uusbergi ja tema kolleegidega Tartu Ülikoolist, et siis sealt korraga sellise koostöö sildade kaudu tekib võimalus minul enda teadmise laiendada, aga minul ka panustada midagi sellesse, mida nemad muidu ei teaks, sest ma tulen otse põllult nii-öelda poriste kätega ütlen, et meie teeme filmi nii ja siis on võimalik seal leida neid seoseid ja üksteist täiendada, mitte nii, et sa lähed teise valdkonda vaesuma, vaid sa tegelikult rikastud sellest kokkupuutest. Ja mida rohkem ma
ma vaatan enda ümber, noh, et filmis on niivõrd palju selliseid osiseid, mis tegelikult väga tugevalt kattuvad mingite teiste valdkondadega. No, üks olemik näiteid on töönäitlejaga, et kui me vaatame mingisuguseid töönäitlejaga meetodeid, näiteks Judith Westoni meetod, mis on üks väga levinud praktiline filmi näitlemise õppe meetod, ja siis vaatame sel kõrval, võtame näiteks isiksuse psühholoogia õpiku, üks ühele sama, lihtsalt erinevad sõnad, erinevad terminid, erinevad praktikad ja nüüd ma kujutan ette, milline teadmiste plahvatus võiks olla, kui need kaks maailma kokku tuua ja neid üksteisel tõlkida ja siis korraga meil tekiks inimesed, kes on praktikud käitumise loomises ja inimesed, kes on professionaalsed käitumise analüüsimises ja sealt edasi ja mida rohkem ma mõtlen sellele, et kui renessaansi inimene oli üks inimene, kes tegi palju, siis mulle tundub, et praeguses globaalses ühiskonnas on ainus võimalus palju inimeseks tulevad kokku ja siis üksteise teadmisi niimoodi villastades tekitavad mingisuguse täiesti uue teadmiste mahu, mida noh, üksi ükski nendest eraldi kuubikutest poleks suutnud luua. Ja aitäh sulle, Helen. Sa oled üks suurepärane näide niimoodi interdistsiplinaarsuse kehastuses Tallinna ülikoolis, mida ma olen ise ka ääretult oluliseks pidanud. Sellega on nüüd see saade lõppenud. Ma muidugi tahaks teha terve seeria saateid sinuga, aga see jääb siis järgmiseks korraks. Siis tulevad uued teemad, aga eksperteetris nagu ikka on jälle nädala pärast ja see kord siis ikkagi teiste esinejatega. Aitäh!